Elle aime son nouveau corps et le poids de ses seins. Les auréoles immenses et son ventre est énorme. Quelque chose de vivant bouge au plein milieu d'elle. Elle s'assoit en terrasse, allume une cigarette et commande un whisky. Elle regarde passer les gens. Ces gens-là vivent entre eux, comme ils savent si bien le faire. Et pour la première fois depuis des mois, elle pense au père, ce garçon doux et triste. Elle ne lui a pas dit, elle ne lui a rien dit de ce que ça fait, même quand il est parti, garder toute dignité. Elle lui a fait un enfant avec son ventre. Et elle pense à la mère qui lui disait « Tu es sorti d'un coup comme un gros paquet sans que je chante rien ». Elle est bâtie pareil. Elle est bâtie pour ça. Et d'autres fois, la mère criait, ça me dégoûtait. Juste après, tu étais tout le temps là à crier, vouloir manger. Je ne t'ai jamais nourri au sein parce que tu me dégoûtais. Juste après, j'aurais voulu te casser contre un mur. Elle est bâtie pareil. Elle est bâtie pour ça. Elle vide son verre d'un trait, sa gorge brûle, son ventre s'ébranle, tire l'intérieur d'elle qui s'impatiente. Elle n'a pas peur, se lève avec lenteur. Dans la rue, tête haute, son gros ventre en avant, elle marche tout doucement. Elle arrive juste à temps, ferme la porte de la chambre d'hôtel et puis tire les rideaux. Appuyée contre un mur, elle respire de son mieux. Accroupie dos au mur, elle pousse de toutes ses forces, serre les dents, elle ne criera pas. Accroupie dos au mur, elle s'expulse de son mieux, son ventre se déchire, elle se répand au sol, serre les dents, elle ne criera pas. Gémissante et en sueur, elle pousse se délivre, se soulage finalement. L'enfant est par terre, rouge et sanguinolent, braillard et bien vivant. Et ce bébé visqueux, elle le prend dans ses bras et le serre tout contre elle. Cette chose incroyable qui lui vient de dedans, qui cherche l'air rageusement et ouvre grand sa bouche, sans dents à l'intérieur, les yeux encore serrés. Et ce bébé visqueux, elle le prend tout contre elle. Elle porte l'enfant à bout de bras, le tourne et le découvre sous toutes ses coutures, encore un peu tremblante. Elle retrouve tout son souffle, la chair de sa chair, le fruit de ses entrailles. Ce sexe miniature qui ne ressemble à rien, elle le prend dans sa bouche, joue avec un moment. Avec les dents devant, elle le tranche d'un coup sec. L'enfant se raidit, hurle. Elle prend un bras dans sa main, de l'autre elle porte le tronc. Elle tire du plus fort qu'elle peut, voir si elle peut le déchirer. Quelque chose craque, mais l'enfant reste entier. Elle le lâche par terre. Elle sort les ciseaux à ongles de son sac, entaille le cordon, patiemment, coupe le cordon. Elle est attentive et très sérieuse. Elle fait quelque chose de très important. S'acharne sur le cordon, le temps que ça prend, et l'enfant est par terre, bouge encore en criant. Elle le prend par les pieds, le fracasse plusieurs fois contre le bord de l'évier, à bout de bras, de toutes ses forces, jusque sentir la chose inanimée, relâchée, complètement démembrée. Ensuite, elle met l'enfant dans le sac plastique prévu à cet usage, sort la carte qu'elle a écrite au père pour lui dire de quoi il s'agit, de remercier pour tout et lui souhaiter les meilleures choses. Elle met le sac et la carte dans le papier, trouve la force de bien le fermer, de scotcher l'adresser. Elle le postera demain quand elle sera reposée, nettoyée, qu'elle aura repris assez de force. Allongée, c'est encore à sa mère qu'elle pense. Elle se sent bien, comme débordante d'amour. Time takes a cigarette, puts it in your mouth. You pull on your finger,
then another finger, then cigarette. But what the wall is calling, it lingers and you forget. Oh, ho, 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 you're a rock and roll suicide. You're too old to lose it, too young to choose it, and the clock waits so patiently on your song. You walk past the cafe, but you don't eat when you've lived too long. Oh no, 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 you're a rock and roll suicide. Shift breaks a snarling as you stumble across the road, but the day breaks instead, so you hurry home. Don't let the sun blast your shadow, don't let the milk float drive your mind. They're so natural, religiously uncanny.